Bantase hayi hlalani phansi ke hlalani phansi andiyanoba seniyivile nalento kaZolani Tete bantase. Mamelani into eyenzekayo. So uZolani was a two-time world champion. Bantase xa ndisithi bantase world champion, obviously I understand into yokubana andithethe nge-small time boxer apha. Ndithetha ngumntu obalulekileyo okulaa level ye-boxing bantase. Xa ndisithi world champion bantase ndithetha nomntu bantase okwazi ungena no-Mayweather so gqiba kwakhe bathi knockout. This is the fastest knockout ever recorded in a world title fight in boxing history. With a perfectly timed right hook, Zolani Tete became a world champion in just 11 seconds. Tete wasted no time. He stepped in, found the opening immediately, and detonated a clean right hand that ended the fight almost as soon as it began. No feeling out process, no second chances, just precision and power. In only 11 seconds, history was made. Two times ebuya nebhandi apha eSouth Africa wasemdantsane kwa-17. So into eyenzekileyo apha ezintsukwini 2 days ago bantase, well before sifika ku 2 days ago uZolani andiyazi wanikwa i-punishment kwathini kwafumaniseka uba akafunekanga adlala amanqindi boxing ke bantase niya-understand akafunekanga adlala amanqindi for i-4 years. So i-4 years yakhe ibiphela ke ngoku apha end of July. So then he was preparing nje ukubana abuyele eringini yaqonda, and ke ngoku ngowasemdantsane kwa-17 bantase. And ke ngoku xa ungowasemdantsane uyayazi into nokubana amanqindi abaluleke kanjani emdantsane. Ndiyanoba iyatshintshana loo nto but thina sasiyazi njengabantu abakhulele e-Eastern Cape into nokubana yo yabona imdantsane ngamanqindi. Zonke ii-champs beziphuma phaa, zonke ii-champions zamanqindi bantase beziphuma phaa. Abantu basemdantsane ngelaa xesha bantase bowukwazi uthi uza nompu, yava uza nompu uve ngenqindi ezindlathini utake phaa umpu wawungasebenza emdantsane ngezaa ntsuku bantase. Wawuyazi na into nokubana like you cannot uzawunkunkuthwa emdantsane ngamanqindi, yaqonda bantase. So sinalo history injalo yasemdantsane. So uZolani Tete was one of those people abebeyithanda boxing, abebeyiphila boxing, and then kule nto yakhe yoba epanishwa for like 4 years he started coaching ke ngoku abantwana. Yaqonda coaching here and there, meaning that he was keeping fit, yabo. So ke ngoku xa iphela ke ngoku nge-30 zikaJuly i-punishment leya yakhe wangumntu ke ngoku excited into nokubana awuzawubuyela eringini kwathini. Abantu abamaziyo ke bathi azange yenze enye into besides boxing, like ebeyiphila bantase i-boxing. Sharp chomi. So ke ngoku 2 days ago bantase sithe sahleli ngabantu bakwa-17 emdantsane sive ngezithonga, yava xa siva ngezithonga bantase kusithiwa kuyaphunya kwafumaniseka uba izithonga zitsho phaa ngasemotweni kaZolani. uZolani kowabo sho phaa ngasemotweni kaZolani. Xa kusiwa emotweni bantase nguZolani nosisi uthile olapha emotweni, but usisi waleqiswa lesibhedlela. Unfortunately uZolani did not make it. Sharp bambasile abafana. Sharp chomi sathi sajongeleyo nyana amapolisa ase-Eastern Cape athi hayi siphezi kwayo le ndaba, siphezi kwayo. Ndabe ndibaxelela ke mna ke into nobana mamelani ke bantase ijongwe nandim le, ijongwe nandim. Mosina andithandi laa nto into nobana ndithi into ndiyiva ndibe ndizoyithetha, yaqonda. Ingasikho idevelophe ndazi i-background yayo, yaqonda. So ndabaxelela ndandiyijongile le nto niyenzayo. Yabona whatever you guys do niyazi into nokubana ijongwe nandim. Hayi bantase nyhani ke bava loo nto ndiyithethayo bantase batatazela bathi hayi bazawusifumana kuthiwa naku bawufumene umkhondo we-suspects. Yava bantase kuthiwa bawufumene umkhondo we-suspects naku i-suspects zisiya eKing Phalo International Airport. King Phalo Airport ne yes, ziya eKing Phalo Airport. King Phalo ke bantase le airport yase-East London. Kuthiwa hayi iplan yabo kuba yabo bayoba ngamazayizayi samwe, yava. Hayi kanti bantase men and women in blue were already there. But kudala sibajongile minti, kudala sibajongile bantase batsho bese-boarding gate steps yabarhuqa back to
kukho nina into efuneka niziphendulile kwa-17 emdantsane. Yava bantasi barhuqwa bafakwe emva kweveni, bafakwa la makhwenkwe bafakwe emva kweveni. Ii-rumors ke ngoku, this one is not confirmed ke bantasi, zii-rumors. One of the suspects, well, he is a suspect, and then ndizawulandela nge-rumors. So one of the suspects uZuzole, ne? So uZuzole is 22 years old, uhlala ku-wheelchair. So ke ngoku ii-rumors zithi into nokubana uZolani lo uswelekileyo wayenomfazi ngelaa xesha, wayenomfazi ngalo, uyaqonda? And then ke ngoku watyelwa nguZuzole. Zii-rumors bantase, zinto ezithethekayo, ngamahemhemu. Sizayiva kakuhle le nto xa isecourt ithe, uyaqonda? So ise-premature kakhulu ngoku for uba sibe, uyaqonda? Sharp chomi. So zitsho ke kwezo rumors into nokubana no, ulo mntana uZuzole utyele uZolani. Then kuloo nto leyo uZolani wahayarisha ke ngoku abantu into nokubana bakhe bankunkuthu uZuzole. Andiyazi noba wadutyulwa okanye kwathini na, but ke ngoku bantase kuloo nto yenzekayo uZuzole waphela eba ku-wheelchair. Yava? Sharp chomi. So kuloo nto ke ngoku bantase kuthiwa uZuzole lo nguye ohayarishe iinkabi, because I think nguye no-accused abayi-3 kuyo yonke le nto. So ingathi ke ngoku nguye obe-organizer, nguye bengunomkhitsi esithi wena bheka ngapho, wena check i-coast, wena ithi mna ndizanditransferela imali izawuphuma apha kum, yaqonda? Ingathi bengumastermind uZuzole lo, but ke ngoku kuthiwa abenzi bobubi nabo bafunyenwe. In fact bafunyenwe bonke bantasi, bafunyenwe bonke e-airport besithi bayaqhwesha. So sikuloo nto ke ngoku bantase silandela loo case kaZolani Tete, and it is so sad because ebezaphinda akickstart icareer yakhe ayosirepresenta again emazweni, but unfortunately ke ubomi bantase akuthandiswa kuthi ba kwathini, and may his soul rest in peace. Kwizinto endizibukeleyo so far ngaye ingathi bengumntu orayithi, ingumntu ozimiseleyo apha ebomini, ingumntu oyaziyo into nokubana ufuna ukwenzani, uyaqonda bantase? So I think okwangoku bantase sizayilandela ikheyisi, sizayilandela sive i-bail hearing yakhona into nokubana ithini, but nani xa kukho into eniyaziyo ngaphandle kwale ndinixelela yona around the case, you are allowed to share. And if ayonto i-fact ungatsho into nokubana no, ii-rumors zithi, andifuni bantase sisprede into ezingekhoyo man, yabo, into ezingekhoyo, but also singathuli because kuthiwa kungaqhuma kubasiwe. Sitsho isiXhosa sithi kungaqhuma kubasiwe. So xa into ithetheka ingathi nje, noba uzayithatha with a pinch of salt, but funeka uyithathile uyibeka kwimedula apha ngemva kwemedula, ngexesha loba uyikhuphe seyizi-files seyisithi, yaqonda bantasi? So please, let's share the information, but also let's just be careful in how we share the information bantase. Otherwise, yeah, and then sizawukwenza leka yo ndijonga WhatsApp bam sizawujonga leka Kakashe, then ke ngoku singene kuMadlanga Commission bantase. If you are interested in those two stories, kuzafuneka bantase udanyaze kule video, gqoka kwakho udanyaza, uhambe ke ngoku xa udanyaza bantase ndithi uyalike, uyacomment, uyashare, gqiba kwakho uhambe move on to the next one. Ngiqonda bantase, nasenze njalo ke, senze njalo.